Miya chwng horo ani office paimani yagulo thik 11ta theke 11:15 amo hai jorao ang to office daily yakaro. Aboni pore chwraini bithi tai khata kwcharjakmani abo paiyakoi phai office ni mane nogo thangmani advisor o thik kaisa eko Doctor Gautam Debbarma bini a chamber ni bwskango advisor tongo bini. Aro phai sok phai kheno aro bachaui esaswk chuwak nwng tonglaijak borok rok chwngno sikiri sokro khainai bathagwi hino. Khe chwng kharwi thang mankha mo, kintu chwng aro local se eko bo bai khe ringya bwla ani khulo kajak khe bo aro se local aro se nok hwnkhe ba. Hwnkhe ba dada norno chwng wngkha oroni se, tamo bo hai hinwi swngkha. Hwnkhe borok aphuru khe eko riphrik phaikha. Hwnkhe phaikha hwnkhe no tamo wngkha eko chwng saka naidi kwchang kwchang gra di relax. Hwnkhe aphuru khe no tei khoroksa phaikha gari bai bong dol no. Tei khoroksa phaikha hwnkhe no tamo wngkha bo phainai, tamo lai tamo lai hwnkhe borok chwngno yakni thangnaima se kasui, hwnkhe sikiri sokrok tongkha. Hwnkhe aphuru khe bong borlang map sano hwnwi se hwn tongkha. Kintu o map sano hwnkhe nwng chwngno ta sadi, o je wngnai rokno se phwrwngdi hwnwi sai tongma jorano chwngno phai buj buphaikha, a je tei khoroknwi o puila hoi hai tongnai rok. Hwnkha hwnkhe bujak kha hwnkha khe ani eko blazer chumjak, blazer o mobile kainwi tongo, office ni chabi tongo, tei ani je bike tongo, bike no khiklai swbaikha, ano kwtham kwtham khiklai bukha, hwnkhe ani bokhorok robon kha, hwnkhe yakung bukhuk mankha. Hwnkhe ani o manwi rok bang khibi ma kharkha ang. Ani blazer, mobile kainwi, bo bai part alada wng thangkha do, bo khe bini nok bwkhago side o wng thangkha, ang khe yang khiklai bujak tongkha. Hwnkhe no bujak kha hwnkhe to aro tai tongwi ang kwtham kwtham bai deranai hwnkhe ang kharkha. Yang advisor chomni twi kharwi, bini yang nok bwkhak thangnaima bo aro bini doga o se brap brap wngwi tonglaikha. Hingkhe ang o khar phano twrwk twrwk khe ta, karon borok ni bwswk bang riphrik phano mano, hai khe tep tep khe kharwi ma thangkha. Aboni pore guriwi horo taisa gorong twi kisu borokni help nawi ma phaikha. Kintu a phaiphuru hwnkha hwnkhe nukha ani a manwi rok kwrwi kha ta. Hingkhe bike le kaisa berajak mankha. Ani bike kintu chabi maliya. Bike chabi, office chabi, mobile, hingkhe ani wngkha helmet, oborok kunu phano maliya ta. Hingkhe chwng aboni bagwino tini oro aisuk jorao no borok khoroksano romkha kintu police bo. A chwng aphuru tongphuru no ta. Hingkhe tini khai chwng case ma rwphaikha, chini media okra rok phaikha. Karon omo hai khe toma chama bujakmani, amo chwng khoroksa news reporter mwkhang sijak tongwi sudu se, omo se bujak ang helmet khuluk laga saka, naidi ang media se, norok tamni amo hai wngkha hinwi. Kintu aphuru jorao borok bo tam video khaio, ei khaio, norok tam khai man, hai rok ta. Hingkhe chwng to abo hai bulainani rok kunu ichha kwrwi. Hingkhe ang ma kharkha, kharya hingkha khe ang thwis thwikha mo, aswk obostha ta. Tini case rwkha Pochim thana o. Acha, oro norokni je rang mari 18,000 je kwma hwnwi samani, abo bo da kwma kha soi soi da? Ani a bag o toni jaga borok bag rok ni kwbai bai kha ta. Acha. Mobile o manliya tei. Aboni pore bo bo alada khe swkagwi bujak kha, abo bo sasto. Nwng khe boro jaga bujak kha? Ang khe chwng eklogi nongkhor kha do. Bike ni ongkhor mani pore. Chwng norok tama tin dara dara hinwi. Mane omo hai tang lai di, norok chuwak nwngjak. Chwng kubuni samungo mane dara no bunani thangmani. Hingkhe dara noro phaimani karon hwnkhe bo cheraini bithi rok pai tukha. Pai tuya kheno bo phaimani karon hwnkhe to o rang twlangnani phaio. Hwnkhe ang niji bazar khaina thangphuru no prai 10,000 rang ang ATM ni kari thangkha, Lake Somni ni Bandhan ATM bo. Kari tuya kheno bo phaikha bini jorani news poribai 9ta, 9:30 hayo bini paikha. Bo wngkha bo 10ta, 10:30 phaikha, hwnkhe ang mami song tongo dara, hwnkhe nwng maisai thang sidi. Hwnkhe maisai thani khe nwng kok salai salai thang to onek wngwi thango, hwnkhe news rok edit khlai laikha. Hwnkhe ang nogo to machine tongo no jokhon hwnkhe chwng abo khlai laikha hwnkhe skip wngorok khlai laikha hwnkhe prai 11:15 ba 20, omo hai 11:30 ro chwng masuk gori thik time nai je ba. Hwnkhe a jora hwnkhe no chwng okhorwi thang hwnkhe no, hai abo mane musuk suino bengma hai ta. Hwnkhe chwng bwthaka. Hwnkhe bwthaka hwnkhe no borok thangkha, thang hwnkhe no borok chwngno camera khaina chengkha. Hwnkhe dara tupi khulugwi phunukha, norok ano siniya da. Chwng wngtwi hai se, sangbadik se hini, saphano se borok, chwng sangbadik se wngtwi siniya hini borok, mane ahini sobre satang khaikha ta. Hwnkhe aphuru hwnkhe aphuru jorano gari bai khoroksa. Hwnkhe aphuru jorano gari bai khoroksa phaikha. Phaikhe bo khe mana khai tongo se puila o. Hwnkhe bukuk nai khe bo bukha hwnkhe tei masa bukha hwnkhe mane abo chwng saisi maya janja lama jangwi thangkha. Tei chwng janja lama kharkha chi anthani camera footage bo tongo. Ja clear no. Jeto chwng buta phuru bahai khe kharkha, tamo wngkha, joto to tisai maliya. Jema mani chini thani o footage. Abo to khorok bwswk, bunai rok khorok bwswk? Khorok bwswk bolte boro ah jaga o khorok bwrwi khorok bo mahai rok wngmano. Bumung rok le mwda man rok? Bumung rok to chwng maya. Jagadish Debbarma hinwi khoroksa no bumung mano. Bumung mano, tei bad baki khe chwng nukha sini. Plus chini o jaga o camera o jeta bong chehara bo kajak tongo. Omo hai ta. Chini borok na borok no borok bo? Chini borok no Debbarma. Acha, nwng je bujak hwnmani abo bo jaga o bujak? Phikungo boro ano darani helmet bai no, darano ayang baksa ro sopre tong mangnwi, tei masa ano pura direct helmet bai rimani or nangwi kaislai thangkha. Je nokni footage o je norok phunukmani mote ba je norok salaimani mote, norokno rod bai bo bujaknani naikha hinwi samani abo rod bo tubui phaikha. Tongo, abo center footage tongo. Tubui phaikha. Rod da hwngnai abo kubuk da hwngnai. Amo saimaya, latha da, watwi da chwng abo saimaya. Na, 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 sorno ang romwi se ma sekka. Acha. Abo abo tiro tubu hwnwi. Gam pore hwnkhe ang directly oro direct number kwrwi wngwi atomsa 100 o call khaikha, 100 number o call khaima logi logi no patrol party thangkha. Hwnkhe patrol party thangkha khe thang naikha, naimaya yakoni aphuru hwnkhe je chwngno bunai, tabuk jeta rom tujakmani miya horo, bo mane chwng dol hakra hinwi da phaimani kwlaikha na, tang phaimani kwlaikha, phaiwi mane masa khe phaikhe no kok swngjak khe kharkha. Hwnkhe tei masa thangkha masa na, o masa rom tibikha, mai ta. Ga bike jeta je chwngno bunai rokni bike tabuk bo spot o khiklaijak tongo. Borokni bike bo tongkha aro no? Tongo, ah jaga no. Norokni bike bo aro no tongkho? Chini bike hwnkhe chwng horo o da bui sok sok sino hinwi ani bara o chwng phone dagar dagar lai kosto kosto khai. Chabi kwrwi. Chabi kwrwi dakha. Mai ta. Bo jaga o party. Abo hwnkhe advisor Chomini Gautam Debbarmani chamber chat a goli o. Acha, nok khe tabuk bom hai justice nai? Na, chwng to kaisa to harassment, chwng mane lama twi himwi se maliya, abse kaisa Agartala ni Chomoni Chomoni o chuwak nwnglai mani. Oborok bo nwnglai tongo, obo hai rok okra chakra rok kisa nai salai bai nang thung, abo to okra o chwng message ma rwo, tai naimani hinkhe ba chini manwi kwmamani chini mobile bai se sob kisu chwng media samung khaio. Abo se ani kainwi, kainwi no kwmai thangkha ang khe. Kaisa to ang simple family ya bai ta kok sao, tei khe camera khaio. Abo damni no ta. Hinkhe abo hai rok chwng kiphilwi mana nango. Plus chwng je bujakmani man hani abo to chwng case rwkha. Nai na ta tamo nai. Manhani bolte abo manhani bo hinjakya do. Main khe direct borok suno bwtharna naikha. Bwtharna naikha. Attempt to murder. Attempt to murder. Plus tei tabuk chwng tisa bono mane request, jate proshasonno bo chwng request khaio, jate chini okra rok phaikha phaikha, chini Pranab sir rok phaikha, tei Pungnar Press Club ni secretary Da Ranjit bo phaikha. Phaikhe borok spot o bo thang naikha. Tabuk chini naharmung hwnkhe kisa omono jara chwng tabuk sujora tei bad baki borok romjaya kho. Je khoroksa no to romkha. Hwnkhe aboni yagulo chwng tabuk borok da chwngno case o tangwi ri hini, mane attack phano khaima wng tongo. Omo hai ta. Aboni nokni protection nango. Protection nango. Omo hai ta.